Pagari akn a mapaparatiyaya sii ko Allah, pagari akn a miyagingaran sa Muslim. So paratiyaya tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na pkaomanan na pkalbatan, pphakabgr nago pphakalobay. Aya sabap a kapphakabgr iyan na sabap sa giyangkoto a di tano di kapagapas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya sabap a kapphakalobay niyan na sabap sangkoto a kaptalikodi tano ko manga sogoan o Allah nago di tano di kanggalbka ko isasapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Tokawi ngka sa giyangkaya kasisii ngka sa doniya na di dn ptkna so poso ka sii ko paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala, inonta bo sa katawfiki rka o Allah. Di dn ptkna so ginawa ngka, inonta bo sangkoto a kaogopi rka nago katabangi rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Inirsar ka sangkaya masa a kapphagintaw ngka angkoto a ridoay ngka. Ridoay ngka a taman dn sa taman na di kano di itidawa, oman dn oras, oman dn minuto, oman dn gawii, na di kano di itidawa ago giyangkai a ridoay ngka. Giyangkai so ridoay ngka a ridoay o ama-amaan tano a Adam alayhis salam a skaniyan so Iblis. Giyangkai so Iblis a inisasapa iyan nago inibgay niyan a kapasadan a kandadagan iyan rka sangkaya kapagintaw ngka sa doniya. Illa ibadakal mukhlasin, na aya bo a di niyan madadag na giyangkoto a manga taw a miyamagikhlas, giyangkoto a manga taw a mitolabos sii ko kapsimba iran ko Allah. Ino ska pagari akn mu'min, mapaparatiyaya ko Allah, na lalayon angka pamangniya ko Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a katabangi niyan rka, kaogopi niyan rka. Kagiya nan bo i mala a pphakaogop rktano ko tnday a di tano di kapagintaw. Balasan ka on o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.